Diyos maray na banggi po sa indo mga tugang. Ang misang ini idinudolot sa mga minasunod na intensyon, kaibaan sa indong mga personal na intensyon. Misa pasasalamat, dolot kang mga minasunod. Nenita Pantino, Jovi and Rosalinda Colasito and family, John and Maureen Scarpati, Ladislao and Glenda Santos and family, Linda Sarto and family, Zenny Sason and family, Ta Orbits. Pasasalamat sa birthday ni Natividad Clutario. Petition to pass the bar exam and good health, dolot ni Carmel Ann Sambo. For good health of Eliza, Alan Mark, Mark Emmanuel, Alian Yen, Journey Ann, and Celestine Chaching. For healing of Nenette Tosok. Speedy recovery of Belen Cas Baldonasa. Para man sa kapahingaluan kan kalag Linda, Evangeline, Angelica, Abner Manggubat, Carl Alvin, Salvacion and Valentin Sr., Rodrigo, June, Luz, Maximo, Brigida, Celica Ana, John Paulo. Para kay Reverendo Padre Noel Teodoro Nacario, dulot kan Mabagos family, Jose, Angela, Sagod ni Isabelo. Liwat mga tugang, Diyos maray na banggi. Yaon po kita sa ikawalong aldaw kan simbang gabi. Sa pagkagurang ni na Isabel asin Zacarias, sinda biniyayaan nin sarong aki, huli sa biyaya na namatean ni Isabel sa pagiging matinao kan Diyos, sa iyang inaranan na Juan an aki, na anbuot sabihon kan ngaran, ang Diyos matinao. Sa iyang pagkuyog sa tataramon kan anghel, nabuksan ang nguso ni Zacarias, asin nagpahayag nin pag-omaw sa Diyos, na iyo an benedictus. An sa indang pagtaraid na pano nin takot, nin huli sa mga tanda na ini. Nahiling ninda, na an kamot kang kagurangnan, yaon ki Juan. Kaya nagsabi sinda, ano daw ang maabtan kan aking ini? Siring ki Isabel asin Zacarias, magi manlugod kitang bukas sa pag-ako kan mga ngangalasan kan Diyos sa satong buhay. Makakaibahan niya to sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Bernie Anthony Ramirez, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Anhagen in langit madatong, magumaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sisayan haden in langit, ano na po sa iya, siya ang Emmanuel, Diyos tuya sa to. Anhagen in langit madatong, magumaw mga banwaan, buksan ang mga
sato. Anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Pinaranyaan kasalan, binaogan kagadanan. Siya ang paglaom kan mga kadan. Anhaden in langit madatong, magumaw mga banwaan. Buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran ka naman sininaki pa rin Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ang pagkamat ng Diyos. Kasi ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka, boss. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na banggi sa indo mga tugang. Diyos Irara marahay kita na. nagkatiripon ngunyan sa pagsilibrar kay ni Kawalong Aldaw. Kawalong Aldaw kan sa tuyang simbang gabi. Susulaan na po ang ikawalong kandila ni Mr. and Mrs. Nestor Villanea and family. Ang ikawalong kandila, simbolo kan sa tong pag-arang, na iwara sa to ang biyaya nin paglaom, tanganing day magluyaan sa tong buot, sa tahaw ning mga kadifisilan asin kahorasaan, na sa tong inaatubang. Diyos na makakamhan, danay natabangin kami kan sa imong grasya, tanganing huli sa maludok, na pagandam para sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki, makamtan niya mo ang biyaya nin paglaom sa pagkatubang niya mo sa buhay na ini, asin sa buhay na maabot. Ini, hinahangad mi, huli ki Hesus Kristong kagurangnan, sa imong aki, na kaiba mo asin nin Espiritu Santo, nagahari asin nabubuhay, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mga tugang, ako ang taan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahirak malugod sa toong Diyos na makakamhan, asin pakapatawaran sa toong mga kasalan. Darhun kita sa buhay na dayang gasagkoran. Amen. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka.
sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buon. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli kang dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kang Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, ako ang samong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Taikasanan, banal, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan ngorot, kahalangka. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sa God paman, kaming nakakahiling kang nagdadangadang na pagkamundagan sa imong aki, susog sa laman, namimibi na ang tataramon magtaong pagkaherak sa mo, na mga nag-alang-alang mong suruguon. Tabinot niya maging laman kay Birhen Maria, asin mag-erok sa mo. Si Jesu Kristo sa mo ang kagurangnan, siya na kaiba mong nabubuhay at sinagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Bago dumatong ang aldaw nin kagurangnan, isusubol bilang pangenot si Propeta Elias. Siya ang maandam kandala nin kagurangnan. Ini nahaman kan si Juan Bautista uminabot sa buhay bako sa nani Zacarias asin Isabel, kundi man kan banwaan na Israel. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Uya, isusubol ko ang sakuyang surugoon. Aandamon niya ang dalan sa inutan ko. Asin ang kagurangnan na sa indong hinahanap, padaling malaog sa iyang simbahan. Asin ang anghel kantipan na sa indong minamauot, nagdadangadang na ulay nin kagurangnan. Si Isay ang makakatagal sa aldaw nin sa iyang pagdatong. Si Isay ang makakatindog kung siya magpahiling. Hulita siya siring sa kalayo, nagpapakarhay asin naglilinig. Papakarhayon niya ang mga aki ni Levi, asin lilinigon, arog sa bulawan, asin plata. Tanganing makapagdulot nin atang sa kagurangnan, siring sa maninigo. Ang dulot kan Huda,
asin kan Jerusalem, ikakaugmanin kagurangnan, siring kan mga nakakaaging aldaw, siring kan kasuanoy na panahon. Uya, isusubol ko sa indo si Elias na propeta, bago namatong an aldaw nin kagurangnan, aldaw na dakula, asin mangirhat. An puso nin mga magurang, bibirikon niya sa mga aki. Asin ang puso kan mga aki, bibirikon niya sa mga magurang. Tanganing day ako madigdi sa pagdara, nin kasakitan sa daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itaasan ang sa indong payo, asin hilnga taan sa indong kaligtasan, haranina. Itaasan an sa indong payo, asin hilnga, taan sa indong kaligtasan, haranina. Ipahiling mo sako an sa imong mga dalan kagurangnan. Itukdo mo sako an sa imong mga aagihan. Pasunuda ako sa imong katutuuhan. Hulit ta ika ang Diyos na sakuyang para tubos. Itaasan an sa indong payo, asin hilnga, taan sa indong kaligtasan, haranina. Marhay asin matanos ang kagurangnan. Sa mga parakasala, itinutukdo niya ang dalan. Ang mapakumbaba, dinadara niya sa katanusan. Sa dukha, itinutukdo niya ang sa iyang dalan. Taasan an sa indong payo, asin hilnga, taan sa indong kaligtasan, haranina. Ang gabos na dalanin kagurangnan, pagkamuot asin katutuohan, sa mga nag-uutog kan sa iyang tipan asin kabutan. Mga katuod din kagurangnan, ang mga natatakot sa iya, sa sainda, ipinapahayag niya ang sa iyang tipan. Itaasan an sa indong payo, asin hilinga, taan sa indong kaligtasan, haranina. Matindog po ang gabos sa pagrupyaw kan Ebanghelyo. Sa maugmang tingog kawiton ko, ang sa imong tataramon, sa kong ipagrupyaw, ang marhay na bareta, sa kong dagalungkon. Magayunon mahamison, tataramunin buhay. Magayunon mahamison, tataramunin buhay. Napalang ibong ang simong aram, ang sa imong tataramon, nalangog kan gabos. Magayunon mahamison, tataramunin buhay. Magayunon mahamison, tataramunin buhay. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Uminabot kay Isabel ang panahon, asin lalaki ang sa iyang inaki. Naisiyan kan sa iyang mga kanata dasing kadugo, ang dakulang balaog, na itinaw sa iya ning kagurangnan. Asin sa indang ikinaugma. Sa ikawalong aldaw, pinagserkumsidaran aki, asin buot nindang ngaranan na Zacarias, arog kanama. Alagad nina nagsabi, bakong Zacarias, kundi Juan, ang ingaran sa iya.
Sinabihan siya ninda, mayo sa imong mga kadugo ang inaapod na ngaran na iyan. Dangan sa paagi ni mga pasabot, hinapot ang ama kung ano ang buot niyang ngaran. Naghagad siya ning masusuratan na sinagsurat, Juan an sa iyan ngaran. Gabus nagngarala sa sintulos mansa na si Zacarias, nakataram, saka nag-umaw sa Diyos. Ang gabos na kanatad, inabtan ng pagkatakot. Ang bareta nakabalangibog sa bilog na kabuludan ng Hudiya. Ang gabos na nakadangog rinimpos ang mga bagay na ini sa indang puso. Ulay ninda, ano daw ang maaabtan kang aking ini? Bako daw na ang kamot ng kagurangnan, yaon sa iya. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Giraray, Diyos marhay, nabanggi sa inyong mga tugang. 2 days na lang, Christmas na. Kung di ko konsidera po niya itong misa anticipada ini, kampang 8 aldaw, ang sa itong nobinaryo ng kang Aguinaldo. Ang ebanghelyo ngo niya ni istorya kang pagkamundag ni Juan Bautista. What's in a name? Nagkaigwang issue kung ano ang magiging pangaran ni Juan. Ngunyan, ano? An sa imong pangaran. Na-try muna na haputon an sa imong magurang kung taano taiyan ang pangaran mo. Dahil ka nagbasol? O nagustuhan mo an sa imong pangaran? Usually, kadakla ng mga pangaran hali sa pangaran kan magurang. Kaya dakol, kung minsan maririparo niya to, may panahon na kadakol na pangaran na may JR sa likod kan sa iyang apelyido, mga junior. Kung minsan, may mga pangaran kombinasyon kang pangaran kang nanay sa katatay. Halimbawa, Jomar, sa pinaghalong Jose ang tatay, asin Maria ang nanay. Pero may mga pinaghahalo na pangarang kanamasin ina. Kung minsan, bakong magayon na kombinasyon. Siring baga, kang kombinasyon kang pangarang kanama, Conrado, asin pinaghalo sa pangarang kang sa iyang ina na Dominga, Sos Mario Josep, nabilog kondom. Si Con sa Dominga. Saguano. Igwa pa, ang ulay ni Mami Junicia saka ni Manny Pacquiao. Nag-uulay si Dua. Sinabi ni Mami Junicia sa iyang agin si Pacquiao, anak, gusto ko naman pag nagkaanak kayo uli ni Jinky, di lang pangalan ninyo ang pagsamahin. Dapat kasali din ang pangalan ko. Oo naman, Nay. Kaso medyo mahirap yon. Sabi ni Manny, hindi may naisip na nga ako, pabidang simbag ni Mami D. Talaga, Nay? Ano? Simple lang, anak. Diomanji, Junicia, Manny, and Jinky. Sample lang yan. Na kumisa nagkakararaot na pangaran kang Aki. Totoo, nauso man ang pangaran na hali sa mga tambalang kan sa itong mga iniidulong mga artista. Araw baga kang Katniel, Jadine, Les Queen, Juslia, Aldab. Pero mas maray manggiraray nga dahil kita mapasala, dahil kita pagbasulon,
Christian name na lang po ang ipangaran niya to sa mga aki. At is madaling hanapon. Ngaran naggikan sa Biblia o sa mga santos o santas. Baka matawang pasinda ng inspirasyon sa ginikanan kan sendang pangaran. Sa Biblia, ang pagtaonin pangaran, bot sabihon ang pagtataonin bakong mission o katungdan sa tao. Ang pangaran na Abram, ginibong Abraham dahil magigikan sa iya ang dakulang kapag-arakian kang banwa ng Diyos. Si Jacob, naging Israel, ulit sa iyang pakikigumulan sa anghel. Si Simon, naging Pedro, na ambot sa bihon, gapo. Ulit na pamumunuan niya ang bilog na katiripunan kang simbahan, tinugdas ni Kristo. Dawa si Maria, sin Jose, tinugo na sa indang aki ngaranan na Jesus. Nabuot sa bihon, God saves. Ulit ang aki ni Diyos naging aki nin tao sa pagligtas sa katawuhan sa kasalan asin kagadanan. Ang Diyos mamumuto na gayo, kaya itinaw niya sa Jesus sa rong digalo para makasumaro ng katawuhan ang Diyos. Sa Ebanghelyo na sa tungnahinan yung ngunyan, giraray maisip kita, ano tahuan ang tinaong pangaran sa aki ni Zacarias asin Isabel? Kung susunod doon po niya ang tradisyon ng mga Hudiyo, dapat Zacarias man ang sa iyang ngaran, siring kan sa iyang ama. Ini pinagnalas kan sa iyang mga kapamilya. Ulit amayo sa indang mga kadugo na may siring na pangaran, na Juan. Sabi nga ni, sa indang pag-isip-isip, ano kaya ang kaabtan kang aking ini? Ano kung siring ang pangaran na Juan? Sa tataramon na Hebreo, Yehohanan, nasa English buot sabihon kan Juan, God is gracious. Ang Diyos marahayon na kayo. Totoo man ang God marahayon ang Diyos. Uli, enot na enot, linikay niya sa dakulang kasusupganan sa iyang magurang. Kundi si Isabel nagbados at sinag-aki kay Juan. Nasa mentalidad po kan mga Hudiyo na once ika naging baog o dahil nag-aki, padu sa iyan, kastigo yan sa imo ni mahal na Diyos. Curse. Hulig siguro, asin nakatatak sa imo, ihilingong ka kan mga tao na para kasala. Ani kadua ang pagpangaki kay Juan, pagpahiling na daw ang katawuhan nagtalikod sa mahal na Diyos sa kagurangnan, alagad padagos pa kitang namumutan asin tutubuson sa kasalan nin mahal na Diyos. Tunay mananggad na ang kasabihan, God is good all the time. And all the time, God is good. Ulit ang Diyos marahayon, inutob niya sa iyang pangako sa iyang banwaan na kita iligtas, na siya mga iaki sa kinaban, na siya maging tao. Tapat ang Diyos sa iyang pangako. Dawa na naging matagasan sa tung puso, padagos manggirare ang planong kaligtasan sa katauhan sa paagi ni Kristo. Kita lang naman na naging madunong asin bakong maimbod. Dakol na beses, riniribayan ta ang kaglalang sa linalang sa buhay. Pirang beses mo narinibayan ng Diyos sa kinabano na bagay, o mas pinapaurog mo ang Diyos noon, o bako ang Diyos noon na bagay.
Kumisan daita na nare-respeto o pinapanindugan ang pangaran ni Kristo sa satuyang na satong inako, kang kita binunyagan. Ang maraot pa, kayan kung minsan kinakasupog pa niya to, na magpahayag kan sa itong pagkakristyano. Simpleng pagpanguros o pagpangaji bago magkakan in public, lalo na kung yaong kita sa loob ng fast food restaurant, garo na susupog na kita. Nawawara na ang kinaugalian na magpanguros kung nakaagi kita sa simbahan, sa tubangan simbahan. Kaya itong aki pa ako, pag nakasakay sa auto, pag minaagi sa simbahan, nangunguros, bako lang ang driver, pati ang mga pasahero. Ang mga iyan pagpatunay kang pagsaksita sa itong pagtubod, asing pagdarata kang pangaran na Kristiyano sa buhay. Totoo, very proud kitan apo doon na Kristiyano. May mga grupo niya na habo ng darahon si Kristo. Kaya imbes magsabing Merry Christmas, ano ang sinasabi ninda? Happy Holiday na lang. Hinahali na ninda ang presensya ni Diyos sa selebrasyon ng Christmas. Pero, tandaan tayo, once na hinali ang Christ sa Christmas, ang mawawalat na lang, Mass. Sabi kang padi, ano ang Mass? Sabi, many are sad. Huwag makaya kita kung mayo si Kristo. O may nagsabi pa sa Tagalog, malabo ang samahan. O igwa pa sa Tagalog, nabot sabi yung kanmas, magulo ang sanlibutan. Urup-urupan po niya to, kung ang Christmas, mayo si Kristo. Kaya nagkaigwa kita ng Pasko, nagkaigwa ng Christmas, dahil pinagsisilibrar niya to ang pagdatong ng kagurangnan sa kinaban. Si Kristo. Si Kristo ang sentro kan sa tong selebrasyon sa panahon ngunyan. Paano niya to darahon sa tong pangaran na Kristiyano? Pero daita madudulagan yan dahil por medyo kan sa tong bunyag, nakatatak sa satong pagkatao ang pangaran na Kristiyano. Magkasala man kita o maging banal, yaon ang satong Kristiyano. Nakatatak yan. Kung kaya sarong beses lang kita, binubunyagan. Kaya isa buhay isin ipahiling niya to. Sa satong buhay, konsisay kita sa ngaran ni Kristo. Rumdumunta na kita namundag sa kinaban, bako para magkakan, mag-inom, mag-ugma o magmundo, tapos magadan lang. Kita gabusli na lang man as gracious gift of God. May purpose ang satong pagkamundag asin buhay. Siring na ang pangaran na Juan, may special na grasya, hali sa Diyos, para sa special na mission niya sa kinaban. Lambang saro sa sato, may role o may mahalagang papel na dapat gampanan para sa kinaban, na pwede pong mahiling o makuatayan, dara niya to sa satong pangaran. Ipahiling ta na ang satong buhay asin pagkabuhay may pakinabang sa kinaban. May pakinabang sa satong pamilya, sa satong trabaho, sa satong komunidad, sa simbahan, asin sa mahal na Diyos. God is gracious. Ano ang satuyang balos? Matindog po ang gabos. Pamibi nin banwan,
Sa iyang pagkamot, ipinadara ka nama sa langit ang sa iyang aki sa kinaban. Tanganing mautob ang mga paglaom ning katawohan para sa kaligtasan at sin makamtantam buhay na dayang kasagkoran. Magdulot kita nin mga pamibiyas sinan sa tuong simbag, kagurangnan ika ang samuyang paglaom. Kagurangnan, ika ang samuyang paglaom. Para sa simbahan, tanganing maibalangibog at banal na ebanghelyo sa gabos na katawohan bilang pag-andam sa pagdatong kan sa tuyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan ika ang samuyang paglaom. Para sa mga namamayon in banwaan, tanganing sindaman lugod, maging instrumento ning katuninongan asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan ika ang samuyang paglaom. Para sa mga dukha, daing hanap buhay asin nagehelang, tanganing an sa indang paglaom sa madatong na paratubos, makapakusog kan sa indang pagtubod, mamibi kita. Kagurangnan ika ang samuyang paglaom. Kita gabos na uya digdi na nagahalat sa satuyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan ika ang samuyang paglaom. Kagurangnan niya mong Diyos, ika namuot at sinaghahalat sa mo na maghibo ning karahayan na singkatanosan sa samuyang kapwa. Itugot mo ang sa imong aki na mag-erok sa mungon yan asin sa panahon na dayang kasagkoran. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Buksan taas inlinigan, pusong may kakundian. Tamaabot na si Kristo sa tuyang kagurangnan. Magdulot kita sa iya, kaining banal na atang, gabos magrukyaw, gabos magumaw, sa Diyos na makakamtan. Nauugmaan banwaan, tauyan na siyang anhadening karahayan sa bilog na kinabang. Borabot siya ninbiyaya, asin kaginhawahan, kayaan gabos magsarik sa Diyos na makakamtan. Matindo po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa kuwasin sa indungatang, maako manlugod ni Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ining dulot na para sa mo tinauan ning kapanuan kan Diyos no na pagsamba, maging urog na maninigo para sa imo. Tanganin malinig ang isip, magsilibrar kami kang pagkamondag kan sa mong paratubos, huli man sa nagkikristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkoran, huli ki Kristo na zamong kagurangnan. Iniharubay siya sa hula kang gabos na propeta, dinara sa pupunan kang inang birhen sa dahi masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang magandam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tangani mabtan kaming nagpupuka sa pambibiyasin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kay bakan mga angheles asin arkangheles, kay baka mga tronos asin dominasyones, asin kay bakang gabos na langit no na hukbo. Nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palodan ang nilaliglig sa ngaran kang kagurangan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanang gat ang banal, burabot ng gabos ng kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kaming pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na Hesu Kristo. Kansa sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, dinakiniyasin itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kumugubos sa sin magkakan kaini. Tainiyan sa kuyang hawak na idudulot para sa saindo. Siring man pakapamanggi pagkuhanin ng kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pag-ibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kang pagtubod. Ang
pagkaganan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ng buhay sin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo pagsaruroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na ginaban. Tangani malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, at singkan sa mong Obispo si Rolando at singkang gabos na klero. Siriman girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaam kang pagkabuhay luwat. At sinang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tangani kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigo maging kahiras kang buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan at mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit. Papanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa dagat. Minsiring sa langit. Ang sabong kakano sa ruwanan. Itaon mo sa buyang unyan. Asin pagawalong mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga
Hagawa kami sa gabos ng maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Maging danay na katalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami naghahalat ka maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulitan sa iyong kaharian, asinan kapangyarihan, siring man at kamurayan, sa mga Jesu Kristo ang kagurangnan ni kana nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ansa ko ang katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubot kan sa imong simbahan, asin papagganigo na siya mapatuninong, asin magkaburuniyog, sosog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaon kita kan tandaan ng katuninungan. Peace be with you. Cordero kang Diyos, nga nagpaparang, kan mga kasalan kan tinapan. Kaheraki kami. Cordero kang Diyos, na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinapan. Kaheraki kami. Cordero kang Diyos, na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinapan. Tawi kami ni katuninungan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos. Uya ang nagpapara kan mga kasalang kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Tangani po na masunod ang physical distancing. Ang mga tao sa luwas, dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwaning mga lay Eucharistic ministers na mataunin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw pagbalik sa tukawan.
ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Salamat po. O Kristo, sa mong kagurangan, mag-erok ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madyasa sa muya. Bituon kanin kaagahan, liwanag sa kadik lumay,
Yog na po ang gabos. Kita kagurangnan kaming nabasog kang langit non na atang kay raking warasan kan si imong katuninungan. Tangani magandam kaming magsabat sa pinakaurog mong namumuta na aki na madatong dara ang nagliliwanag na ilawan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po sa pamigdi para sa lokal as in national election. Mahirakon na ama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw niya mo ika, huli kan sa imong balaog ng kaligtasan, na nagtao sa muning kapangyarihan na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon, ang nagdadangadang na pirilian, nagtataw sa muning bagong paglaom. Tawan sa mong kadunungan, tangani sa mong gampanan ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tangani kami man komunidad ng pagtubod na nagtutubod sa pagbago kan banwaan. Tawan mo kami kang kusog buot na magtaram siring sa pagrokyaw na Jesus kan marhay na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tangani ang sa mong boto, magkaigwa ng pagkakaiba. Sa tabangan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili kay itong nagmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asimbuot gibuhon ang sa tong nasyon na lugar ng katanusan asin katuninungan. Sa mong ipinapamibian mga lider na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikakarahay kang bilog na banwaan. Ang sa mong pagtingkalag sa Belen, ang umboy na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkahera kasim pagkamuot. Si San Jose, ang sa imong maimbot na bantay na parasurog, asin sa pagpaaling niya mo sa manton ni ina, isa buhay manlugod niya mo ang samong katungdan bilang Kristiyano. Ang tamang pagpili, katuloy kong ugali. Amen. Amen. Matindo po. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exulis filiere, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valie. Advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium oscende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix, Ut dicte ficiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, vi gloriosi Virginis Matris Maria Corpus et Animam, Odinium Filii Habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti,
Daud cuyos commemorazione letamur, eius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iuntem Christum Dominum nostrum. Matukaw po, yung dikit na panahon, para po sa pasasalamat. Sa mga interesado po, asin buot pang magpaabot, kan sa indang tabang, sa mga biktima nin bagyo, an sa indong itatao, pwedeng iagi sa opisina kan parokya. Ini sa tong iririmit sa opisina kan ikonomo sa residensya kan arsobispo. Sa ngaran kan sa tuyang pura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Mr. and Mrs. Nestor Villanea and family sa pagsulo kan kandila sa ikawalong aldaw kan sa tong simbang gabi. Siring man ang pagpasalamat sa mga donantes at sinagdolot sa laog kan misa. Pasalamatan man yato ang Trio Voce Choir sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality. Siring man sa satuyang Social Communications and Media Ministry kan parokya. Parog po sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Bernie Anthony Ramirez, ang satong celebrante mayor, asin predikador sa ikawalong aldaw kan satong simbang gabi. Ang minagalang po si Reverendo Padre Felipe B. Culvera III, ang sa tuya pong pura paroko. Matindog na po ang gabos. Thank you very much, ma'am po, sa indong gabos, sa indong aktibong pagpartisipar sa tuyang celebration ngayon na banggi. Welcome po. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Ido ko ang payo sa paghagad kang bendisyon ng Diyos. Minatubod ka muna ang akin ng Diyos na nakisumaro sa satuya kay itong panahon, linalaom nindo ang sa iyang pagbalik giraray. Ang sa iyang pagdatong magdara sa indo kang ilaw nin sa iyang kabanalan at siniligtas ka muhuli kan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon ka mo ng Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, at sinday pagpauntukon sa pagkamot sa gabos na aldaw ni sa indong buhay. Amen. Maugugma ka muna ang satong paratubos na padigdi sa satuya, siring sa sarong tao. Sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsa niya ka mo ng buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kasim bendisyonan ka mo ng Diyos na makakamahan na Ama, Anaki, Paren, Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, magdanay kita sa pagkaamot sa Diyos asin sa kapwa. Salamat sa Diyos. Ibareta sa kinaban, ang liwanag sa kadikluman, irukyaw sa katauhan, madatong na siyang unyan. Kanagunan kabukidan, tanusonan mga dalan, linigan sa tuyang puso, akuunan kahurangnan, ibareta sa kinaban, ang liwanag sa kadikluman,
pupukyaw sa kata